السلام عليكم, bonjour à tous et à toutes. Je me présente, c'est Mademoiselle Agoun, je suis orthophoniste et membre de l'association des parents malades spina bifida de Béjaïa. Donc, درت اليوم هاد la vidéo parce que عندي un message à faire passer les parents des malades et des malades spina bifida اللي عندهم des difficultés, des troubles d'apprentissage, c'est-à-dire عندهم صعوبات تعلم ولا دراسة, soit هاد les difficultés يتوشيو les mathématiques, les calculs, soit يتوشيو la concentration, soit يتوشيو l'attention تاعهم، الانتباه، التركيز et autre chose, soit هاد les troubles يتوشيو la mémoire. Donc اليوم جيت عندي quelques conseils نمده لكم pour essayer de profiter au maximum من هذا le confinement هذا باش ما نضيعوش وقتنا وقت les enfants هكذا في sans rien faire. Donc la première des choses اللي نقولها لكم, c'est que il faut organiser الوقت ديالكم والوقت تاع ولادكم surtout، ولا الوقت ديالكم si c'est les enfants qui me regardent. Vous devez vous organiser, c'est-à-dire il faut faire un planning, il faut faire un programme تاع كاع les activités اللي رايحين يديروهم. قال par exemple dimanche نوضو par exemple à 9h ولا à 8h30، ومن بعد 8h30 9h نديرو كدا، 9h 10h، 10h 11h نديرو كدا، من بعد عندنا la pause، عندنا toutes les activités اللي راح نديروهم في la journée. و chaque journée, essayez يحطوا لها un programme diversifié, genre فيه القرايه، فيه la révision، فيه les activités، فيه les jeux، وفيه تاني le repos، فيه un petit peu de télévision peut-être, un petit peu, ماشي toute la journée, une petite demi-heure, sans plus. Parce que au lieu ما تخلوا الوقت toute la journée pendant tout le confinement يجيبها en face à télévision غير يتفرج ويطلع la chaîne، بدل la chaîne، وجاز dessin animé، جاز واحد اخر، جاز programme واحد اخر، حتى يجوزوا les journées، ما ربح وقته، ما ربح قرايته، ما ربح la mémoire تاعو، ما rien du tout. Donc je préfère qu'on laisse de côté la télévision هادي à répétition, je préfère laisser ça de côté. Donc, la première chose, c'est de faire un programme bien détaillé بالساعة. Il est préférable de faire le programme مع ولادكم، مع الطفل ولا الطفلة، تحطوها voilà, on va faire ça، نديرو كدا، باش الطفل pour l'impliquer، باش pour qu'il se sente impliqué, c'est-à-dire pour qu'il se sente un petit peu responsable. قال انا درت programme، لازم je respecte le programme تاعي، لازم نديرو كدا في telle journée, voilà. Donc هذه la première des choses à faire. La deuxième des choses, essayez في هاد les vacances pour profiter باش تشوفوا il est où le problème عند ولادكم. Est-ce que le problème, c'est que ما يفهموش les cours اللي يمدوهم لهم في l'école? Est-ce que le problème, c'est que ما يشفاوش? Est-ce que le problème, c'est qu'ils se concentrent pas? Essayez de leur donner des activités، عطوا des exercices, des tâches à faire، وقعدوا لهم تما عند لسانهم وشوفوا est-ce que وليدك ما يشفاش ولا بنتك parce que راسو هكا وهكا, il se concentre pas. Dans ce cas-là, اخدمي على la concentration ولا اخدم على la concentration تاعو. ولا وليدك ما يقدرش يريبوندي correctement parce que ما فهمش le cours, dans ce cas-là لازم تعاودوا la méthode، تفهموا له le cours ولا تفهموا له l'exercice autrement، معناتها la manière اللي فهمتوا له ال cours بها ça lui convient pas، ما فهماش، عاودوا بدلوا la méthode. ما فهماش تاني، زيدوا بدلوا la méthode. ما فهماش، عاودوا ولوا للور، c'est-à-dire عاودوا ولوا les cours ولا les leçons précédentes باش c'est-à-dire pour lui faciliter l'apprentissage. Une fois que vous avez fait ça, donc si c'est إلا الطفل كان فهم و il est concentré بصح il n'arrive pas يشفى, ça veut dire ماوش يشفى. إلا اليوم ديتو une règle باش يتعلمها وفهمها et tout، دار l'exercice, le lendemain تعاودوا تولوا, il arrive pas, c'est que votre fils, il arrive pas à se rappeler, c'est que لازم تخدموا معاه la mémoire تاعو، لازم تخدموا معاه donc la concentration قلنا، l'attention, c'est très important tout ça, et aussi la mémoire. لازم تخدموا معاه des jeux de mémoire, des jeux qui vont activer sa mémoire, qui vont booster un petit peu sa mémoire. D'accord? Donc là, j'ai essayé de faire vraiment très très brièvement le tour de la question. Donc tout ça, je récapitule. Donc organisation et programmation تاع les journées, etc., etc. On s'éloigne de la télévision, هذه la deuxième des choses. La troisième des choses, on cible les problèmes اللي عندهم الدراري، نولوا شويه للور باش نشوفوا il est où vraiment le problème. قال عنده par exemple عنده un problème مع الضرب، نولوا للور نفهموه شنو هاد الضرب. Il faut expliquer, par exemple pour les mathématiques, il faut نفهموا les enfants هاد les concepts هادو ماهمش قادرين يفهموهم، il faut يفهموهم، ماشي يتعلموهم directement. نروحوا le problème et on appuie dessus, on va essayer de leur expliquer. Donc هادي الا كان عندهم problème de mémoire, dans ce cas-là نخدموا على la mémoire تاعو، على la concentration. Quand vous travaillez, mesdames et messieurs, مع ولادكم, évitez les sources de perturbation, c'est-à-dire ها واحد جاز، هاي télévision مشعوله. Essayez de travailler dans le calme, essayez de faire une seule tâche à la fois. Donc la vidéo تاعي خلصت, je vous remercie de l'avoir regardée. Certes, le bureau تاعنا مغلوق بصح nous restons disponibles sur la messagerie de la page, n'hésitez pas à nous écrire à tout moment. Prenez soin de vous, تهلاو في رواحكم وقعدوا في دياركم. سلام.